Mae grŵp newydd o selebs dewr yn barod I dderbyn her pryd o ser. Ac unwaith eto, mae Dudley wrth y lliw. Bydd gofyn i'r cystadlywyr disgwyl yr anisgwyl. Amser chi'n dechrau nawr. Wrth i'r gres yn y gegin gynyddu. Dau dîm. Un sialens. Cyfres newydd pryd o ser. Nos Sul ar S4C.